Saya mau cek ini itu. Bali Pak, Bali. Sini tadi, bentar ya. Timbrun yang sesuai apa gimana Pak? Timbrun yang kesini, kan ada yang mau diomongin. Itu yakin, kok. Nah, kalau dikontrak kan besok. Pak.好的，先问问题哥。他说的，长安县也没问题啊。先问问题。是不是他说的嘛？那。天是好的。新鲜。这个罩是关了哈，我刚才这个罩是上面是关的。哎，九，挂了，一单。啊，不会，亮了没有？亮没有？katanya inverternya masih dimatiin。Nah, kalau ini mau, trolinya masih mau, hoisnya yang belum. Katanya Mamat, inverternya masih dimatiin. Itu tadi kosong lah, Mak. Itu aja. Ini pun harus berbagi.那问他那干嘛？啊，那怎么办？聊天联系的，是不对的。你那个灯是亮亮啊？你们这台里有充值吗？Itu remote-nya
Nah. Patah ini mesti. Iya. Ora kena, Rek. Enggak kena. Gak. Cabut ae. Kopi mentah iki sik prakro. Ora klotokan, Bro. Eh? Sikil bangsa.你们这评价吧，知道吗？来，评价了。